Tervetuloa. Nyt olemme Nesnas, joka olisi niin kuin Nesnasin järjekohdassa Brahmi Hotel. Siinä on vielä 40 minuutit. Sain just kiiruga tankitud, bensiin sai otsa, umbes liitri jagu tuli puudu. Aga õnneks oli mul kaasas kanistrid. Ja sain siin samas kõrval on tankril just tankitud. Ketti ei määrimata, aga seda teen siis hommikul või õhtul või öösel. Ja lähen teisele poole ja vaatan, kus ma seal ööbida saan. Kuskil ikka saab. Telk on kaasas. Lähen telk üles ja ööbingi siin. Ja selline jälle armas koht siin jällegi. Päike on seal mäe tipus, nii kui umbes nii kui Järevanis. Et seal on otse vähendus Jumalaga olemas. Vot niimoodi. Ja siin on selline tore sadam. Laev on kestab palju. Ma arvan, et nad on just suveks siia tulnud. Ma ei usu, et neid siin talvel näeb, aga mine tea. Need on just jahid, need ei ole. Ükskord, kui ma Euroopa ringilt ära käin, siis ma ostan omale kaatri ja hakkan seilema maailma meredel ja vaatama rahvast ja inimesi ja